Thengpi thengphrang jongsi avete botor bokan aphan meme. Lasi thengpi thengphrang ke-e kalana lapen ke-e tang athengpi kanghu longledetji aphansi ingnam raikom asai kam bilo. Bonta ingnam raikom asai ke atum keklemvek nangji asai ke klemklesi, kethitang athengpi kerot nangji alar akereng athengpi kepithu. Tangte lake kanghu pusi pupoma mate aron atengsi ingnam raikom asai ke atum keklemlo pusi rat atum pupoma. Diphu Panbari Silviculture Range asahem angkang arlo along kedo kethitang segun athengpi rong 12 kerotji aphan Bidya Sing Tisso amen pen authority atum aphan ahukum pilo. Bonta rong 12 kethitang athengpi kaparot nangji alar akereng athengpi kerot rong ajok rat sai klembang atum thekdun longsi aron re pen ingnam raikom asai ke atum keklem aputhak prapjin pen katarlip serakji aphan Chief Conservator of Forest along lamhoi pidam.